Alright, גוט מארגן. אונז האלט מען קוף נון גימל עמוד א', אויבן, פינף שורות פון אויבן. So, מ'האט נעכטן געענדיגט די סיכום פון אלע הלכות פון ווען די מתנת שכיב מרע ארבעט יא, ווען ס'הייסט נישט קיין מתנת שכיב מרע. זאגט די גמרא אזוי, ההיא מתנתא, ס'איז געווען א מתנה, דהוה כתיב בה בחיים ובמוות. So די רשב"ם איז מסביר מען רעדט פון א מתנת שכיב מרע במקצת מיט א קנין. So מתנת שכיב מרע במקצת מיט א קנין האבן אונז געלערנט אז אייביג ארבעט עס. דאס טייטש סיי בשטר סיי מען בלייבט לעבן ער קען נישט צוריק ציען. ס'איז זיכער א מתנה. די פראבלעם איז נאר, דא גייט זיין א אנדערע פראבלעם, ער שרייבט אבער אריין אין די שטר בחיים ובמוות. ער שרייבט אריין אז ס'איז בחיים ובמוות. רב אמר הרי כמתנת שכיב מרע, וויבאלד עס שרייבט צו די ווערטער בחיים ובמוות, קוק איך די עיקר, נאר בעצם איז עס אזא סתירה, א paradox, ער שרייבט בחיים ובמוות, ער וויל זיך חל זיין אלס א לעבעדיגע פרעזענט, א מתנת בריא, אדער ער וויל זיך חל זיין אלס א מתנת שכיב מרע. So רב זאגט איך focus, איך קוק כאילו ס'שטייט במוות. שמואל זאגט, הרי כמתנת בריא, איך קוק בעיקר אז ס'שטייט בחיים, במוות איז irrelevant. רב אמר הרי כמתנת שכיב מרע, מדכתיב בה במוות, אחר מיתה קאמר לה מיינט ער צו זאגן ס'זאל חל זיין נאר לאחר מיתה. איי פארוואס שרייבט ער מחיים, והאי דכתיב בחיים סימן בעלמא דחיי, יא א מענטש וויל נישט זאגן, ער וויל נישט זיין א תפתח פה לשטן, ער זאגט שוין חס ושלום שטארב לעבן, אבער עכט מיינט ער צו זאגן אז ער זעט אז ער איז קראנק און ער גייט די present זאל חל זיין ווען ער גייט שטארבן, ממילא האט עס א דין פון א מתנת שכיב מרע. שמואל זאגט, הרי כמתנת בריא, מדכתיב בה מחיים. מחיים קאמר, איי פארוואס שטייט במוות, והאי דקאמר והאי דכתיב במות, כמאן דאמר מעתה ועד עולם, א מענטש זאגט פון יעצט ביז אייביג, פון יעצט ביז איך גיי שטארבן, אבער ער מיינט נישט די שטארבן part, ער מיינט די לעבן part. So נאכאמאל, אונז האבן א מחלוקת, סתם, נישט אין די גאנצע הלכות שכיב מרע, סתם א הלכה, א מענטש שרייבט אויף א paper בחיים ומוות, וואס דארף איך focus ן? איך דארף focus ן אויף די ווארט בחיים, focus ן מוות, רב לערנט איך focus אויף די ווארט במוות, איי מחיים שרייבט ער נאר פאר ס'זאל זיין א גוטע סימן, אז די אייבערשטער העלפט זיי טאקע זאל בלייבן לעבן, און שמואל זאגט ניין די עיקר איז דעם ווארט מחיים במוות שרייבט ער דארטן סתם מעתה ועד עולם פון יעצט ביז אייביג. קומט נהרדעא, אמרי נהרדעא, נהרדעא גייט פסק'נען, פסק'נט נהרדעא, הלכתא כוותיה דרב, די הלכה איז אזוי ווי רב אז א מתנת שכיב מרע. אמר רבא, זאגט רבא, יעצט קומט רבא און ער מאכט א פשרה. אויב ס'וואלט געשטאנען מחיים, אמר רבא ואי כתיב מחיים קנה, ס'טייטש אויב ס'וואלט געשטאנען בחיים ובמוות מיט א בית, דעמאלטס קען זיין די הלכה איז טאקע אזוי ווי רב, אז ס'איז א מתנת שכיב מרע. אבער אויב ס'שטייט מחיים, מחיים מיינט זיכער פון יעצט, פון יעצט ווען איך לעב, און ממילא וועגן דעם, דארטן ביי די case פון מחיים וועט מען פסק'נען אזוי ווי שמואל אז ס'איז א מתנת בריא. אמר אמימר, לית הלכתא כוותיה דרבא, קומט אמימר און זאגט ניין, איך גיי נישט ווי די רבא. אמר ליה רב אשי לאמימר פשיטא דהא אמרה נהרדעא הלכתא כוותיה דרב. דאס הייסט, דו ביסט א חידוש נאכאמאל, אונז ווייסן מיר שוין אז דא האט געפאסט א דרכה איז אייביג ווי רב. זאגט ער ניין, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז מחיים מודה רב, וואס טייטש נישט אז רבא זאגט אז איך פסק'ן ווי ר' שמואל אין א case פון מחיים, נאר די הוה אמינא וואלט געווען אז רבא קומט זאגן אז רב איז בעצם מודה ביי מחיים, וויל אמימר קלארשטעלן ניין, רב לערנט נישט אזוי, און רב וועט האלטן אפילו ביי א case מחיים, focus איך אויף די מוות, און כ'וועל זאגן אז ס'איז א מתנת שכיב מרע. So. אין די הלכה נישט ווי אים. וואו? אין די הלכה נישט ווי אים. אין די הלכה נישט ווי אים. דאמר נהרדעא הלכתא כוותיה דרב, מהו טעמא מחיים מודה רב קא משמע לן אז נישט. אין סוף פסוק פאסט נהרדעא, אונז גיימיר ביז דערווייל מיט נהרדעא, ס'דא פאסן אזוי ווי רב. Okay, ההוא דאתא לקמיה דרב נחמן לנהרדעא. א מענטש קומט צו ר' נחמן נהרדעא, שדריה לקמיה דרבי ירמי' בר אבא, לשם טעמיה. אמרי הכי אתרא דשמואל, היכי נעביד כוותיה דרב, ס'טייטש אזוי, א מענטש האט געהאט טאקע די שאלה מחיים במוות, און ער איז געקומען פרעגן ר' נחמן, ר' נחמן האט געזאגט, דא איז שמואל'ס שטאט, so איך קען נישט פסק'ענען, איך ווייס אז די הלכה אזוי ווי נהרדעא איז אזוי ווי רב, אז בעצם איז א מתנת שכיב מרע, אבער איך קען נישט פסק'ענען ווייל ס'איז שמואל'ס שטאט, און ממילא גיי ארויס פון דעם שטאט, גיי צו יענע יענע רב אין א אנדערע שטאט, און ער וועט דיך פסק'ענען דארטן אזוי ווי שמואל. Sorry, אזוי ווי רב, יא. הכי אתא דשמואל הכי נמי כוותיה דרב. ההוא דאתא לקמיה דרבא, עבד ליה רבא כשמעתיה, האט רבא געטון אזוי ווי זיין פסק, אז וואס אז עס איז געווען מי חיים, און מי חיים פסק'נט דאך רב, פסק'נט דאך רבא אז מי חיים איז זיכער א מתנת ברי, so א איד איז געקומען פרעגן אזא שאלה פאר רב, ס'שטייט אין א שטר, מי חיים און מוות, רבא פסק'נט אזוי ווי זיין הלכה, מי חיים איז זיכער א מתנת ברי און ער קען נישט צוריק ציען. הוה קא טרדא ליה, ער האט אים משוגע געמאכט, יענע מענטש האט אים נישט אויפגעהערט צו פעגערן, אמר ליה רב פפא, אמר ליה לרב פפא בריה דרב חנן ספריה, זיין secretary, דער וואס האט אים געשריבן די papers, זאגט ער אים אזוי, זיל כתב לה, שרייב פאר די פרוי, ס'איז געווען א פרוי, שרייב איר, וכתב בה אזוי, סוחר עליהן ומטען, so שרייב איר בעצם מיט די פסק, so נאכאמאל, רבא האט געפסקנט אזוי ווי זיין הלכה מי חיים, אז ס'איז א מתנת ברי מ'קען נישט צוריק ציען. אבער ער זאגט פאר זיין secretary שרייב איר א צעטל, צי צוריק, שרייב איר א צעטל ניין, די פסק איז אז זי קען יא צוריק ציען, אלעס איז okay, די לעצטע שורה זאלסטו אבער שרייבן אז סוחר עליהן ומטען, דאס איז הלכה אין בבא מציעא וואס אונז האבן געלערנט, אז ווען א מענטש האט א דבר האבד, למשל א חתן ער דינגט א זינגער און יענער זאגט זיך אפ, באופן וואס איך האב נישט קיין צווייטן, באופן וואס ער גייט מיך מאכן damage, איז די הלכה אז איך קען אים איינרעדן איך גיי אים געבן א גרעסערע פרייז ער זאל צוריק קומען, און נאכדעם ווען ער קומט צוריק ווייז איך אים אזוי, איך זאג אים יונגערמאן דו האסט מיר געדעמעדזשט, דו וואלסט מיר געדעמעדזשט, מילא וואלט איך געקענט איינרעדן עפעס וואס איז נישט אמת כדי זאלסט צוריק קומען, דאס איז די הלכה פון סוחר עליהן ומטען, so דאס האט דער רב דאס האט רבא געזאגט פאר זיין secretary זאל עס אריינשרייבן אין די לעצטע line אז דער רב וואס גייט באקומען די paper זאל פארשטיין אז די נייע צוריקציאכץ איז נישט קיין עכטע צוריקציאכץ און רבא גייט ווייטער ווי זיין הלכה. די פראבלעם איז געווען אז די פרוי האט געקענט לערנען און זי האט געכאפט די joke, זי האט געכאפט דעם רמז דא וואס די secretary שרייבט אריין. אמרה האט זי געזאגט ליטפא ערביה, רבא'ס שיף זאל זיך איינזינקען. אטויי קא מטית לי, ער וויל מיך טריקן. שוין. יעצט איז געהאט א רבא האט געהאט יעצט א גרויסע פראבלעם מיט חושש זיין פאר די קללה פון די פרוי, א פארווייטיגטע פרוי שעלט אים, אמשינוהו למאני דרבא במיא, האבן די תלמידים פון רבא, מען האט איינגעטונקן רבא'ס בעקיטשע אין וואסער, און מען האט געוואלט מיט דעם כאילו די די קללה פון יענעם זאל זיין שפך עצם, שפך חמתו, ווייסט מיין על עצם הלבנים זאל יוצא זיין, דאס זאל זיין די. אבער זאגט די גמרא אפילו הכי לא איפרוק מיטפא. וואס? קעגן יום כיפור און אלע די סימנים יא. אפילו הכי לא איפרוק מיטפא, סוף פסוק האט עס נישט געהאלפן, רבא'ס שיף איז טאקע איינגעזינקן. דער רשב"ם זאגט פון דעם זעה איך וויבאלד רבא'ס שיף האט איינגעזינקן זעה איך אז די הלכה איז נישט ווי אים. ווייל זעה איך אז די הלכה איז אייביג אפילו ביי מי חיים אז די הלכה איז. ניין די הלכה איז נישט ווי אים. וויבאלד אז די קללה האט געקענט חל זיין. איז ביי מי חיים איז די הלכה נישט ווי אים. יא. ביי מי חיים יא, אבער ביי חיים יא. יא אבער רבא געקומען מאכן א פשרה ביי מי חיים איז אנדערש ווי נארמאל יא. רבא געקומען זאגן בעצם איז די הלכה אז ס'איז א מתנת שכיב אריין אבער וואס דען ביי מי חיים איז אנדערש זעה איך אז ס'איז אייביג א מתנת שכיב אריין אזוי ווי רב. סא אנדערע זאגן אנדערש אז אנדערע זאגן אז ס'איז נישט קיין ראיה וואס די הלכה איז דאס האט די קללה חל געווען סתם אזוי א פארווייטאגטע איד שעלט דיך. דא גייט מען אריין די גאנצע אנדערע שמועס, צו מען דארף חושש זיין אז א מענטש טוט די ריכטיגע זאך און איינער שעלט צו איינער שעלט נישט. שוין. זאגט די משנה. און די אנדערע זאך דערמאנט מיר נאר די מעשה, ס'איז דא אמאל די חידא אזא מעשה, אז איינער האט אמאל געטראפן די חידא אויף א שיף און ער האט געהאט cheese, און ער האט געצווינגען די חידא זאל אים סיינען א צעטל אז ס'איז כשר'ע cheese. so די חידא האט דאך געהאט א פראבלעם, so ס'איז געווען פרשת בא מיין איך, האט ער געשריבן, ס'איז לסדר מתניכם חגורין, כ'מיין אויף די פסוק איז עס. ס'איז שטייט דארט אז מ'דארף זיין צוגעבינדען מיט א מיט די פאסיגעס ווען מ'עסט די קרבן פסח. דאס איז א unusual פסוק צו שרייבן, so די רב וואס האט באקומען די צעטל האט געטראכט, כ'מיין וואס האט די חידא געשריבן אזא funny פסוק לסדר פרשת בא איז דא אסאך שענערע פסוקים, האט ער אריינגעקוקט אין חומש און אויף די מתניכם חגורים שטייט אין תרגום חרציכם יהי אסירים, יהון אסירים. so טייטש פון די ווערטער איז אז דיין פאסיג זאל זיין צוגעבינדן אבער חרציכם מיינט אויך cheese, יהון אסירין זאל זיין אסור, so ער האט אים אריינגעטריקט אין די paper אזוי ווי רבא האט געטרייט צו טון, די פראבלעם איז ביי רבא האט די פרוי די פרוי געכאפט די חידא וואס איז געלונגען די joke. זאגט די משנה לא כתב בה שכיב מרע, so אונז גיימער זעהן אין דף קנ"ד אין א בלאט ארום אז א שטר שכיב מרע שטייט אין דעם אז ס'איז א שכיב מרע. א שטר ברי האט מען געטרייט צו עוואוידן און מ'האט געטרייט צו שרייבן אז דער מענטש האט עס געגעבן ווען ער וואקט אויף זיין פיס. די פראבלעם איז די paper וואס אונז גיימער רעדן שטייט נישט גארנישט. so דא הייבט זיך אן א דין תורה. א מענטש וואקט אריין אין בית דין. און אזוי זאגט די גמרא אז מ'רעדט ווען ער איז א בריא, so ער walk ט אריין אין בית דין און זאגט קוק צו הער, איך האב דיר איבערגעשריבן מיין property, דו האסט טאקע א paper, אבער איך האב עס געטון ווען איך בין געווען א שכיב מרע, אם עמד חוזר, אין געוויסע cases, לויט רב אין זיינע cases, לויט שמואל אין זיינע cases, whatever די case איז, איך טענה, די דין תורה איז, איך טענה הוא אומר שכיב מרע הייתי, איך טענה איך בין געווען א שכיב מרע ווען איך האב דיר עס געגעבן, אבער יעצט בין איך א געזונטער מענטש, איך בין אם עמד חוזר, איך וויל צוריקציען. והן אומרים, זיי זאגן ניין בריא היית, דו ביסט געווען א געזונטער מענטש, האסט מיר עס געגעבן סתם ווייל ס'האט דיך געכאפט א joke און דו האסט מיר געוואלט געבן דיין property, און יעצט קומט זיך דיר עס נישט צוריק. so דאס איז די דין תורה. זאל מיין דין תורה צו ער איז געווען א שכיב מרע ווען ער האט געשריבן די paper צו נישט, און די פראבלעם איז אז אין די paper שטייט נישט גארנישט. לא כתב בה שכיב מרע, ס'שטייט נישט אז ער איז געווען א שכיב מרע, און תוס' איז מסביר און רשבם אויך אז ס'שטייט אויך נישט אז ער איז געווען א בריא, שטייט נישט גארנישט. so דאס איז די דין תורה, איז תנא קמא וואס דאס איז ר' מאיר לערנט אז צריך להביא ראיה ששכיב מרע היה, ער דארף ברענגען א ראיה איז געווען א שכיב מרע. דו ווילסט יעצט טענה'ן אויב איז געווען א שכיב מרע? מ'גייט באלד לערנען. ר' מאיר'ס מהלך פשטות איז דו ווילסט טוישן די status, דו ביסט דאך א געזונטער מענטש, דו ווילסט זאגן אז דו ביסט געווען קראנק? גיי ברענג א ראיה דו ביסט געווען קראנק. Medical records. יא, אה, היינט קען מען ברענגען medical records, אמת. חכמים אומרים, חכמים זאגט, ניין, דארפסט אבער ברענגען medical records, דארפסטו ווייזן אז דו האסט עס געשריבן, ווען דו האסט עס געשריבן ביסטו געווען א שכיב מרע. It's not gonna help you אז דו ביסט געווען אמאל קראנק. זאגט די גמרא, חכמים אומרים, המוציא מחבירו עליו ראיה, המוציא זאגן קוק אהער, זאגן חכמים, ווער איז מחזיק אין די property? מחזיק אין די property איז די נותן, ווייל סוף, ניין די נותן, אזוי זאגט די רשבם, פארוואס? ווייל אין די end of the game, וואו? יא. אין די end of the game, וועמענס property איז עס געווען? ווען אונז האבן א שאלה, זיי אונז האבן דיון, וועמענס property איז חזקת מרא קמא, ווער די מרא קמא? די נותן? די מקבל וויל עס דאונען, די מקבל וויל זאגן אז וואס? אז ס'איז געווען א מתנת בריא זאל ער ברענגען א ראיה, מוז איך וועלן okay, so דאס איז די הלכה, so אונז פארן מיר אריין פון דעם אין א ענדליכע שאלה, אבער דא שוין א step ווייטער, ההיא מתנתא, ס'איז געווען א present, דהוה כתיב בה כד הוה קציר ורמי בארסיה, אויף די paper איז יא געשטאנען אז מ'האט עס געשריבן ווען ער איז געווען קראנק, שטייט קלאר ער איז געלעגן אין בעט ווען ער האט עס געשריבן, אבער די פראבלעם איז ולא כתיב בה ומגו מריה איפטר לבית עלמא. נארמאל זאגט די רשבם וואס מען פלעגט טון צו avoid ן די מין דין תורות, אויב איינער איז געווען קראנק און האט געשריבן א paper האט מען געשריבן בשעת'ן שרייבן די paper האט מען ארויפגעשריבן אויף די paper דער מענטש ליגט אין בעט, און אויב ער איז געשטארבן האט מען ארויסגענומען די שטר און מען האט צוגעלייגט און ער איז געשטארבן פון די חולי. דא אבער ס'איז געווען א לוויה און ס'איז דא יורשים, קומט די אינגערמאן אריין אין בית מדרש, איך מיין ער קומט אריין צום דיין און זאגט די properties געהערט פאר מיר, פארוואס? ווייל ער האט מיר געשריבן די properties. און ער טענה'ט אז אויף די paper שטייט קלאר ער איז געווען קראנק ווען ער האט עס געשריבן, אבער ער טענה'ט אז די חולי וואס ער איז געווען קראנק איז ער געשטארבן פון, so ס'איז א so ס'קומט זיך פאר אים. זיי טענה'ן, די יורשים טענה'ן אנדערש, זיי טענה'ן אמת מיין טאטע איז געווען קראנק, מ'רעדט פאר 2 יאר צוריק, מיין טאטע איז געווען קראנק, און ער האט דאך געשריבן די properties, אבער זייט דעמאלטס איז ער שוין אויפגעשטאנען, און ער האט צוריקגעצויגן פון די מתנה, און יא, ער איז אוועק, אבער זיין אוועקגיין האט גארנישט מיט די מחלה פון וואס ער האט געשריבן די paper, so ס'איז א אנדערע דין תורה אביסל, obviously איז נישט קיין date, but די אינטערעסאנט נאכאמאל, ס'איז א דין תורה איז, דאס איז זיכער ער איז געווען קראנק ווען ער האט עס געשריבן, די שאלה איז נאר צו ער איז געשטארבן פון די קראנקהייט צו נישט, און נאך א זאך וואס איז אנדערש ווי די משנה, אין די משנה לעבט ער. און ער walk ט אריין אין בית דין געזונטערהייט דא איז ער שוין זיכער טויט. זאגט רבה, הרי מת, והרי קברו מוכיח עליו. רבה גייט, איך גיי בתר השתא, יא? אזוי ווי ביי ישמעאל, איך קוק באשר הוא שם, באשר הוא שם, דער מענטש איז נישט דא, ער איז געשטארבן, ער האט א קבר, שוין, די דין תורה איז over. די מתנה, ער איז געשטארבן פון יענע מחלה, פארוואס? ווייל איך connect די dots אליין, זאגט רבה, איך האב א צעטל אז ער איז געווען קראנק, ער געבט א מתנה ווען ער איז קראנק, יעצט איז ער טויט, שוין, דאס איז א מתנת שכיב מרע, און די הלכה איז אז ס'איז יא חל. אזוי האלט רבה. זאגט אביי, וואס עפעס? השתא ומה ספינה שרובן לאבד. נארמאל א שיף וואס דרייט זיך איבער, רוב מענטשן שטארבן אין דעם שיף. מיט דעם אלעם איז דא א הלכה אין מסכת גיטין, אז א מענטש האט געווען אויף א שיף און ס'האט זיך איבערגעדרייט, איז די הלכה אז די ווייב אויב זי איז א בת כהן קען נישט אהיים גיין עסן תרומה. איי די מאן איז דאך געווען אויף א שיף וואס גייט זיך איבער וואס האט זיך וואס האט זיך איבערגעדרייט, נאר איך זאג אז אפשר לעבט ער נאך, איך האב א ספק, ממילא נותנין עליו חומרי חיים וחומרי מת. זאגט אביי, מה דאך אזא שיף וואס דרייט זיך איבער איז די הלכה אז דו לייגסט א ספק אז אפשר איז ער געבליבן לעבן חולים שרוב חולים לחיים, רוב קראנקע מענטשן אין שפיטאל eventually they come out, די אייבערשטער זאל טאקע העלפן אז אלע חולים אלע חולי ישראל זאלן ארויסקומען, but על כל פנים. רוב חולים בלייבן לעבן, לא כל שכן אז וואס אז דארפסט אים געבן די benefit of the doubt, קענסט נישט יעצט ארויסנעמען געלט וועגן ער איז געווען קראנק, מיט דעם וואס ער איז געווען קראנק ווער געזאגט ער איז געשטארבן פון די קראנקייט? אזוי האלט אביי. so basically אין די דין תורה, רבה זאגט איך קוק יעצט. וואס איז די מצב יעצט? יעצט איז ער טויט? okay, so איך גיי זאגן אז ער איז געשטארבן פון די paper, פון די קראנקייט וואס איז געווען אויף די paper, מיינט אז ער מאכט נישט שכיב מרע. אביי זאגט ניין. איך דארף, איך דארף אננעמען אז ער איז געווארן געזונט, אדער עס קען זיין ער איז געווארן געזונט, ממילא איז נישט קיין מתנת שכיב מרע. so, אין וואס קריגט מען זיך? וואס איז די מחלוקת? וואס איז די background פון אביי ורבא? רבה אדער רבא? לאמיר זעהן. אמר רב הונא בריה דרב יהושע כמאן אזלא הא שמעתיה דרבה. ווי וועם גייט ווי די רבה? כרבי נתן. דתניא. אין די זעלבע הלכה ווי אונזער משנה ווערט געברענגט אין מסכת קידושין און דארטן שטייט אזוי מי מוציא מיד מי. סוף פסוק אין די end of the game אין א case פון אונזער משנה, וואס איז די case פון אונזער משנה נאכאמאל? א שטר וואס שטייט נישט אויף דעם צו ס'איז א שטר שכיב מרע, שטייט נישט אויף דעם צו ס'איז א שטר פון א געזונטע מענטש, נאר וואס דען? ס'איז א plain ע paper שטייט אז איך געב די די property פאר יענעם און יענעם, און יעצט איז איך walk אריין אין בית דין, זיי טענה'ן דו האסט עס געגעבן ווען דו ביסט געווען געזונט, איך טענה איך האב עס געגעבן ווען איך בין געווען א שכיב מרע, און מילא קען איך צוריק ציען. מי מוציא מיד מי, זאגט די גמרא דארטן, ווער נעמט ארויס פון וועם, ווער באקומט עס? זאגט רבי יעקב, הוא מוציא מידיהם, די נותן, ער נעמט עס ארויס פון זיי, בלא ראיה, והן אין מוציאים מידו אלא בראיה, דברי רבי יעקב, פארוואס? רבי יעקב לערנט איך גיי בתר חזקה, אזוי ווי אונזער משנה המוציא מחבירו עליו הראיה, שיטת חכמים, איך גיי, די property לייג איך צוריק, איך האב א שאלה ווער איז די property, לאמיך צוריק גיין, rewind די קעמרע, אפאר טעג, ווער האט עס זיכער געהאט אמאל, די נותן, okay. די אנדערע מענטשן ווילן דיך ברענגען, זיי ווילן דיך ארויסנעמען פון אים, איז המוציא מחבירו עליו ראיה, דאס לערנט רבי יעקב, רבי יעקב האלט, זיי זענען מוציא פון אים, ממילא דארף מען זיי ברענגען א ראיה. אזוי ווי חכמים. אזוי ווי חכמים technically, יא. רבי נתן אבער זאגט אנדערש, רבי נתן זאגט אם בריא הוא עליו להביא ראיה שהיה שכיב מרע, אם שכיב מרע הוא, עליו להביא ראיה שבריא היה. רבי נתן זאגט איך קוק די מצב יעצט, ביי די דין תורה, ווען זיי האבן די דין תורה, וואס איז ער? ער ליגט אין בעט און ער איז א שכיב מרע? okay, אויב ער ליגט אין בעט און ער איז א שכיב מרע, איז מסתמא, נעם איך אן אז די present איז אויך געווען ווען ער איז געווען א שכיב מרע, ממילא וועגן דעם קען ער נאך צוריקציען. מה שאין כן אויב ס'איז געווען א אויב ער איז יעצט געזונטערהייט, און זענען זיי גערעכט אז ס'איז געווען א מתנת בריא ווייל ער איז יעצט געזונט, גיי ברענג א ראיה אז ס'איז נישט אזוי. so נאכאמאל, ר' נתן האלט איך קוק אויף די status וואס איז יעצט. דער ר' נתן, זאגט די גמרא, ער איז רבה. רבה וואס זאגט אז איך קוק יעצט, ער האט א קבר, ער איז נישט דא, און איז געשטארבן פון די paper. דאס איז שיטת רבה, גייט אליין מיט ר' נתן. תוספות פרעגט פארוואס זאגט נישט די גמרא אז רבה גייט מיט ר' מאיר אין אונזער משנה? וואס ר' מאיר גייט רבה אליינס זיין דער מארגן וואס גייט זאגן אז ר' מאיר גייט ווי ר' נתן ווייל ס'איז דאך אלעס איין שיטה יא ר' מאיר אין אונזער משנה וואס ר' מאיר האלט אויכעט אז זיי דארפן ברענגען א ראיה יא ר' מאיר אין אונזער משנה זאגט צריך להביא ראיה ששכיב מרע היה ער דארף ברענגען א ראיה געווען א שכיב מרע ווען מ'רעדט אין א case וואס איז געזונט איז דאך אויך די זעלבע שיטה נאר וואס שטייט נישט בפירוש וואס ר' מאיר לערנט אין אונזער משנה יא ר' מאיר שטייט אזוי ר' מאיר האלט אז ער דארף ברענגען א ראיה אז ער איז געווען א שכיב מרע פארוואס די ברייתא זאגט ר' נתן זייער קלאר ר' נתן זאגט די מצב איז קוק יעצט די סערף, וואס איז ער יעצט? אויב ער יעצט א שכיב מרע, נעם איך אן עס איז געווען א שכיב מרע, אויב ער יעצט א בריא, נעם איך אן ער איז געווען א בריא. חוץ אז ער וויל טוישן די status וואס ער יעצט, דארף ער ברענגען א ראיה. דאס איז שיטת ר' נתן. וואס רבה גייט ווי ר' נתן. so נאכאמאל צוריק צו די הלכה וואס אונז האבן אנגעהויבן די גמרא, א case וואס דער מענטש איז געשטארבן, ס'איז דא א קבר, ס'איז דא א paper וואס שטייט ער איז געווען קראנק, זאגט רבה, יעצט איז ער נישט דא, נעם איך אן אז ער איז געשטארבן פון דעם. דאס איז שיטת רבה. אביי האט לערנען המוציא מחבירו עליו ראיה, ער האט נאר געגומען מיט א גאנצע תורה מסביר זיין פארוואס וויאזוי ס'קען זיין אמת, לכאורה איז ער דאך געווען קראנק האט ער געזאגט אז חולים ווערן געזונט, but די point איז המוציא מחבירו עליו ראיה. יעצט זאגט די גמרא אמר רב אלעזר ולטומאה כמחלוקת. וואס טייטש? אונז גיימער ברענגען א אנדערע נושא כדרך הש"ס, א אנדערע subject וואס דארטן איז אויך נוגע די זעלבע מחלוקת. וועלכע הלכה? לאמיר זעהן די משנה. דתנן, בקעת בקעה בימות החמה רשות היחיד לשבת ורשות הרבים לטומאה. ס'טייטש אזוי, ס'איז דא א גרויסע פעלד, א קרפף הייסט עס, ס'איז גרעסער ווי א בית סאתים, ס'איז א גרויסע גרויסע פעלד וואס איז ארומגענומען מיט א gate. וואס איז די status פון די פעלד? האט עס א דין רשות הרבים? האט עס א דין רשות היחיד? זאגט די גמרא אזוי, לגבי שבת האט עס א דין ווי א רשות היחיד, און מילא וועגן דעם, וועגן די point איז וואס ארומגענומען א gate, לגבי שבת די point איז ארומגענומען א gate, מילא ס'האט א gate, ס'קען זיין ריזיג גרויס, ס'האט א רשות היחיד, טארסט נישט ארויסטראגן פון דעם צו רשות הרבים, טארסט נישט אריינטראגן, טארסט נישט אריינווארפן, דאס איז לגבי שבת. לגבי טומאה האט עס א דין ווי א רשות הרבים, וויבאלד ס'איז זייער גרויס, האט עס א דין ווי א רשות און מענטשן דרייען זיך דארטן, האט עס א דין ווי א רשות הרבים לטומאה. וואס מיינט רשות הרבים לטומאה? so ס'איז דא א באקאנטע כלל וואס אונז ווייס מיר אז ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור. ווייל ס'איז א רבים בין איך מיקל און איך נעם אן לטהרה. ספק טומאה ברשות היחיד וועל איך אייביג זאגן טמא. נאכאמאל, אויב איך האב א ספק אויב ס'איז דא א מת, איך האב א ספק אויב ס'איז געטרויטן אויף א מת, אויב ס'איז א רשות היחיד שאלה, ס'איז א פריוואטע שאלה, וועל איך אייביג ענטפערן טמא, וועל איך מחמיר זיין. אויב ס'איז געווען רשות רבים בין איך מיקל. so די ריזיגע פעלד, אפילו ס'האט א דין רשות היחיד כלפי שבת אז מ'טאר נישט ארויסטראגן, כלפי טומאה האב איך א הלכה, נעם איך אן כאילו ס'איז רשות הרבים וויבאלד מענטשן דרייען זיך דארטן. זאגט אבער די משנה ווייטער, בימות הגשמים רשות היחיד לכאן ולכאן. אין די ווינטער, וואס אין די ווינטער מיינט צו זאגן אז ס'רעגנט און די תבואה איז נאך אין די פעלד, ס'איז נישט קיין ליידיגע פלאץ, מען וואקסט דארטן, ממילא דרייט זיך קיינער נישט דארטן, אז קיינער דרייט זיך נישט דארטן האט עס א דין ווי רשות היחיד, און ממילא העל איך מחמיר זיין, ספק העל איך מחמיר זיין. so דאס איז די הלכה דארטן. נאכאמאל, לכאן ולכאן סיי לגבי שבת און סיי לגבי טומאה, איז א רשות, יא, so דאס מיינט לכאן ולכאן, סיי לגבי שבת סיי לגבי טומאה איז אלץ א דין ווי רשות היחיד, און ממילא בין איך מחמיר. בין איך מטמא. יעצט דאס איז די הלכה. נאכאמאל קלאר, לגבי טומאה לאמיר רעדן, כ'האב א בקעה, א גרויסע סאסיים, א גרויסע פעלד, לגבי איז איז אין די זומער זאג איך אז וואס וויבאלד ס'איז ליידיג און מ'קען זיך דרייען דארט, מ'קען שפילן באל דארט, whatever you wanna do there, מענטשן use ן עס, איז די הלכה אז ס'איז רשות הרבים לענין טומאה ממילא איז עס טהור, און לגבי די ווינטער איז עס רשות היחיד. דא הייבט זיך אן די שאלה, וואס טוט זיך אז א מענטש קומט צום רב און ער זאגט איך ווייס נישט ווען איך בין אריין דארטן, איך ווייס במשך די לעצטע יאר בין איך זיכער געווען אין יענע property, אבער איך ווייס נישט ווען איך בין אריין דארטן, so אז איך ווייס נישט וואס טו איך, בין איך אים מחמיר אויף אים און איך זאג אה מסתמא איז ער אריין אין די ווינטער און ממילא האט עס א דין נישט צו זאגן, מיינט איז ער טמא אדער ניין, די זומער. זאגט ר' אלעזר, דאס האט ר' אלעזר געזאגט, ולטומאה כמחלוקת, די זעלבע מחלוקת איז אויך דא לגבי טומאה, וואס טייטש, ר' נתן, וואס ר' נתן האלט איך גיי באשר הוא שם, ער גייט זאגן פארן רב, ווען איז דער מענטש געקומען צו דיר, דער מענטש איז געקומען צו דיר אין די ווינטער, וועסטו אים פסק'נען אזוי ווי די ווינטער, וואס אין די ווינטער איז די הלכה אז ס'איז א רשות היחיד, זאלסטו מחמיר זיין. אויב ער קומט צו דיר אין די זומער, זאג אים די זומער, איך קום באשר הוא שם, דו האסט אייביג א שאלה אויף א געוויסע status, קוק יעצט, צו האלט ר' נתן. רבי יעקב וועט האלטן אז מען דארף עס עומד זיין אויף די חזקה, וואס איז די חזקה? די חזקה איז א מענטש איז טהור, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א חזקת טהרה, און ממילא וועל איך זאגן אייביג אז ער איז טהור, אזוי האלט רבי יעקב, און דאס מיינט רבי אליעזר צו זאגן ולטומאה כמחלוקת, אז ביי טומאה קומט אויך אויס די מחלוקת, און ווען ס'איז דא א שאלה אין status, צו איך גיי בתר יעצט, צו איך גיי בתר די חזקה. לייגט מען נאר צו, אמר רבא, לייגט רבא צו, לויט רשבם סך הכל טוישט ער די הלכה פון רבי אליעזר, לא שנו אלא שלא עברו עליו ימות הגשמים, אבל עברו עליו ימות הגשמים, רשות יחיד לכאן ולכאן. א הלכה אז א פעלד האט א status אזוי ווי א רשות הרבים, דאס איז נאר אויב די ס'איז געווען א ליידיגע פעלד, און דו האסט געמאכט א gate אויף עס אין די זומער, און דו האסט א שאלה צו דו ביסט אריין אין די זומער דארטן, דעמאלטס זאג איך אז ס'איז רשות הרבים. אבער ברגע ס'איז שוין איינמאל געווען א ווינטער אויף דעם, ברגע די property איז שוין דורך א ווינטער, פשט איז שוין געווען א season וואס מענטשן האבן אויפגעהערט אריינצוגיין אין די property, אפילו ס'קומט נאך דעם זומער, בלייב איך נאך אלץ מיט די דיני רשות היחיד, דער רשבם זאגט אז אדער איז א סברה אדער איז א חומרא, אבער איך בלייב מיט די חומרא אז דאס איז א רשות הרבים, א רשות היחיד לגבי טומאה, ממילא דארף מען מחמיר זיין. שכוח.